Iyo, nah. Oi, Pak. Op. Punyo Reski kah? Sembarang Pak Idu ah, punyo urang Pak Idu ya. Lah mulai jatuah duit Reski. Alah. Oh. Lah tigo kali awak bawa ka pasa ah. Ha. Pisang, Pak. Iyo tu lah. Di sinan lah kesalahan. Cak ditanam lah dulu tanaman kareh-kareh niko ko nah. Pisang ka pisang eh, lai. Durian lah, geng. Ni manih, Pak. Ko dari apo bibit tu, Pak? Bangkok? Dari Bangkok. Ko nan lah ka bara jatuah kah? Yang apo ko duo pek tu nyo? Duo lu. Yo. Oh iyo ah, ko lah mulai abih meh. 37 batang lah. Nyo sado nah. Yo, yo, yo. Tapi kok libur awak mecak awak pi ka parak. Ih, samo aku ah. Pisang. Pisang lain, lain tanam ke, Pak. Iyo, pisang ko nan capek putarannyo. Hah? Capek putaran pisang ko. Mulai hari nyo lah gadang ko buah. Kok durian pi batahun nak manunggu. Ah, tu kok pisang ka pisang nyo taruih. Mudo, Pak, nak babau ni mah. Kalau dalam apo nyo ko lah gaek namo mah. Sahari malam bisuak masak nyo bisa makan. Weh. Kadang-kadang kan. Yo, kadang-kadang lah. Durian ko batahun nak manunggu kan. Ah, pisang mulai hari yo salasai. Tapi yo, urang rumah yo nak cubo-cubo durian lah mah. Pisang ka pisang, suruah taruih malam pisang liak. Aku lah ambo pisang lah standar lah. Tu bawa tuka san cari kini nak, bah. Tuka? Yo, demi bos. Dah, suruah Cino becak surang lai. Itu je Pak Pon ko. Mangalah lah ka bos. Hah? Ha, tu nak ba lah. Yo nyo bakandak eh. Cak apo ko, ndak ado urang punyo di mah. Mungkin ndak ado urang punyo di tepi jalan ko tagak eh. Tu ndak ado urang punyo cepat lah. Kan nak ba pi tuka dah. Sono apak rugi mah. Wah, bandiang lah duo ha. Padang pisang lai. Ya. Deh, deh. Sabar, Pak. Diagiah lah urang rumah tu pisang, agak sakali-sakali kan agiah tu. Wak, tiap malam baduri panjang, Bang, je. Sakik-sakik awak baduri je. Ha, tuka urang kini lai. Lah. Deh, Pak. Deal? Makasih banyak, Pak, ah. Ha, lah. Ni lah, Dik. Nak dan jatuah je lai kan bisa lah panambah je lai deh. Pi antang ka rumah ko agak tigo lai deh. Ko alun pas. Kalau caro takarannyo masih rugi, Pak, mah. Tigo lai. Tigo lai deh. Ah, atau bisuak Cino suruah becak lai. Deh, deh, Pak. Nah. Ko agak limo antan ko. Ah, limo, mantap bana nah. Nah, permisi lu. Ya, Pak. Harum. Harum baunyo, Bei. Gadang durian, Bei. Iyo, dah. Di ma, Bei? Pai cari adiak, dah. Weh, di bawah tunggu durian main adiak, ya? Hah? Bawah tunggu durian main adiak, ya? Nyo lalu siko, ding. Oh, kamari dulu, ding. Iyo. Oh. Eh, jatuah durian cek, Bei. Iyo. Gadang, ah. Iyo, gadang dah. Ha. Harum, Bei. Iyo dah. Tu nampak adiak lu dah, deh. Ndak, ndak ado nampak doh. Iyo dah. Harum dah. Dengan lapang cari adiak ah. Ndak ditunggu-tunggu durian nyo main ah. Iyo dah. Nyo kecek durian nagari ko lah. Cek basamo keceknyo ko lah. Nga, Bun? Eh, Bi. Nga, Bun, nga? Wah, tangah jauah rumah. Yo sudah, lai. Alun, Bi, surang aja karajo. Oh. Tu apo lakang punyo sia deh? Apo? Durian? Durian? Ya? Nagari punyo nah. Bao kok ado deski nan? Deski? Ya, ojek online lah. Oh, nyo paraknyo dulu tu mah, cuma ndak ado nyo aben-aben deh, nyo katiko babuah se nyo gestu nyo. Biaso awak munian mah, ko dek awak ado karajo ah. Mang ba tu? Aduh, lalu gini pek durian awak. Layang-layang pisau kito-kito ko ah. Weh, hebatnyo leh. Bisa nyo mode-mode tu. Itulah awak ndak lah tahu sejarah awak ni. Samo sia situ ni? Urang ya? Weh. Turuik situ lah. Banyak duriannyo. Iyo, sakaranjang. Ah, apolah. Awak paneh awak mode-mode tu nyo nah. Tu awak karangguan lai. Awak karangguan lai, nak tarulang lo tragedi lamo ni yo. Pek lah. Lah. Ha. Awak pisau nyo layang-layang ka kawan awak, ndak tarimo awak doh. Pek lah, pek lah. Cino! Eh, bang ah. Apa, bang? Ah, buat no? Tu bang ah, patai. Weh. Bang ah, nen dia bang ah. Iyolah. Banyak ah. Ah, durian bang sado nah, ha? Lilia tu. Tak, cik ah. Eh, banyak durian bang, nampak awak. Mintak baa kah? Ameh mintak-mintak se kano. Payah bang unyin mah. Serius sakali awak mintak ka bang eh. Ndak tuka jo patai ko durian. Dia, ndak bisa ndak tuka dah. Awak bawa san. Bisa dah no. Ndak tak sakuliah. Kayak itu nah bang bakawan eh. Lah payah bang nek munyin ko ah. Wah, rangik kadang-kadang ko ah. Yolah, ko ha. Duo lah. Ciek lah ko untuak awak, ah, mah, ah. Mah ka sampai ko ah. Ko durian gadang lo ah. Engko ko ah. Nah, engko dah. Engko dah. Wah. Buat lah, Leng. Ko jatuah lah durian ciek lai lah, bambiak dah. Ko dah, Leng. Manusia siapa? Cik, bang. Ya. Wih. Gadang-gadang patai ko, eh. Kapakah, ha. Semok-semok. Kok mode iko ko yo? Mantap juo mah. Tadi pisang alah lo. Kini patai alah lo. Kalau ado urang baliak parak ciek lai. Mambuek kalikih ke. Ditukai lah dek awak jo durian. Durian lah barang ka pasti ka jatuah, ha. Duga 200 buah lai nah. Tungguan 10. Eh, yo lamak den. Manih raso. Bun. Lamak. Iyo. Lamak, sungkan sorang dak? Sajak bilo parak durian ko punyo surang-surang ah? Di petek mah Ben utang. Petek, petek awak. Ya. Petek awak tu tapi apak di awak. Ko Debi ko ah, lai tau. Apak Debi ko adiak di apak awak mah. Jadi di petek sinan ah, aja tu ah. Petek rabun. Ah, tu ah. Tu baamben-amben Debi ko. Abah ganja-ganja nyo jo pisau mode tu ah. Alai ka mungkin? Garah-garah. Namuah bagarah-garah jo pisau. Ko lai tau ah. Kuah. Ah, guno yo. Kuah. Kuah. Kareh ko. Wah, licin. Ha. Iko parak durian ko, ha, tapi lah awak sabuik, masih dalam lutuik ko awak, ha. Lah tagak batang durian ko, Mak. Bisa lo maambiak-ambiak urang ko, nagari punyo ko mah. Punyo basamo. Apak awak punyo. Iko maambiak durian ndak namuah. Tibo musim durian, ha, manden. Punyo den, parak den. Ndak bia? Ciek bo tadi. Tuk, tuk, so. Yo. Kanai bi pisau nyo? Indak lah. Indak doh. Kok kanai tadi di pisau, eh? Tu bara buah kini tu? Ciek. Yang lah bamakan bara? Karek. Bisa dikaluaan baliak? Bisuak pagi. Bisuak pagi. Alai bantuak itu inyo kalua. Sudah kuniang warna nah. Bisuak pagi tu. Ah, tu bana rancak kini lai, kah? Tapi awak badunsanak tigo. Ya, tu. Iyo, durian ko alah ka dibebon kah? Ko banyak dah. Pak makan siko lu. Dah. Ah. Ah, tapi ado tapi ya. Tapi kok ado durian ko nan jatuah ko ah. Tu sia nan dulu dapek lah. Ah, jadi. Ba, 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 tadi. Kini nak makan sana ado tu. Ha, ko. Tapi beko, kalau jatuah durian, ado sarek ah. Ado. Sia nan dapek dulu, itu untuaknyo lah. Ah, batua lah. Nah. Oke, pon. Ko Depi ko tadi bako bagertak-gertak di pisau kah?